kynnum glæsilega nýja samlokusíma frá Samsung, Galaxy Z Flip 7 og Galaxy Z Fold 7. Kynntu þér málið á samsungmobile.is. Komið sælblessuð og velkomin í þennan aukaþátt af spursmálum. Í gær var það endanlega ljóst að Evrópusambandið hyggst leggja tolla á Ísland og Noreg þegar það kemur að framleiðslu á kísilmálmi. Þetta hefur mikil áhrif, auðvitað bæði inn í hagkerfin en ekki síður pólitíkina í þessum löndum. Að þeim sökum hef ég fengið til mín hingað tvo góða gesti af öndverðum meiði pólitíkurinnar. Það eru þau Snorri Másson frá Miðflokki og Dagbjört Hákonardóttir frá Samfylkingu. Við ætlum að ræða hérna næstu mínúturnar þá stöðu sem nú komin upp. Nú fylgir glæsilegur kaupauki með nýjum samlokusímum frá Samsung. Kynntu þér málið á samsungmobile.is. Hvern langar þig að hitta í dag? Pennin Eymundsson. Ekki gjalda fyrir útgjöldin. Cardio. Einfaldari útgjöld. Góð hljóðvist gríðarlega mikilvæg þegar kemur að velja á vinnustað. Hjá A4 bjóðum við upp á fjölbreyttar og vandaðar lausnir fyrir hvaða rými sem Hafðu samband eða kíktu í heimsókn og kynntu þér hljóðvistar lausnirnar sem henta þínum vinnustað. Lexus RX. Komdu og reynslagtu RX 450h Plus Plug-in Hybrid. Þín býður óviðjafnaleg upplifun. Lexus Kauptúni. Komið sæl að nýju. Þau eru, eins og ég segi, komin hingað Snorri Másson og Dagbjört Hákonardóttir. Við ætlum að ræða þessi mál sem tengjast tollum Evrópusambandsins gagnvart Íslandi. Velkomin bæði tvö. Takk. Takk fyrir. Við erum hér í Morgunblaðinu morgun með stóra og mikla frétt á forsíðu. Það ekki ofsögum sagt að það fari titringur pólitíkin og viðskiptalífið út af þessar ákvörðun Evrópusambandsins. Eðlilega. Hér hefum við verið vakin og sofin í hagsmunagæslu í þessu máli. Það hefði verið óskandi ef niðurstaðan hefði verið önnur. Nú liggur fyrir að þessi hagsmunagæsla skilaði þeim árangri að ákvörðunartöku var frestað. Niðurstaðan ekki samkvæmt því sem fólk auðvitað vonaði og stendi mjög skýru marki að. En þetta staðan og við verðum að vinna áfram. Annars vegar taka ákvörðun það hvernig staðan gagnvart íslensku atvinnulífi og íslenskum útflutningi en svo líka hvaða úrræði eru í boði, standa okkur til boða, bæði í hinu diplomatiska samtali áfram og svo líka bara hvaða réttarúrræði gætu staðið til boða. Förum aðeins yfir þessi úrræði eftir, eða þarf að segja möguleikar sem við stöndum frammi fyrir en þegar þú horfir á það sem Evrópusambandið að gera, hvernig myndir þú lýsa því? Hvað það sem Evrópusambandið ætlast fyrir með þessu? Það ljóst að innflutningur á kísilmálmi, hlutfall frá Noregi og Íslandi hefur hækkað talsvert frá 24% upp í 38% og því fannst Evrópusambandinu kalla á einhvers konar viðbrögð og leita þá í EES-samninginn að réttlætingu fyrir því í ljósi sérstakra alvarlega aðstæðna sem hvíla á markaði. Ég hins vegar ætla ekkert að fara í grafgötu með það að við erum venjulega ósammála því að þetta kalli á okkur sérstök viðbrögð. Við erum hluti af evrópskri virðiskeðju, Ísland og Noregur. Við framleiðum þessa vöru undir evrópsku regluverki og bjóðum upp á starfsaðstæður og verð sem í hvergi nær sambarlegt því sem gerist frá löndum eins og Indlandi, Kína og Kazakstan. Þannig að nei, mér finnst þetta ekki rökrétt ákvörðun, okkur í ríkisstjórninni finnst það ekki. Við höfum komið því skilmerkilega á framfæri og þetta auðvitað leitt að svona fór en þetta ekki búið en þá höfum við ýmis úrræði. Förum yfir, eins og segi, næstu skref og eftir einhver Snorri. Hvernig horfir þetta við þér komandi úr hinni áttunum þar sem stjórnarandstaðan hefur ekki þessa virku aðkomu að hagsmunagæslunni en því að við sannlega fylgst náið með þessu máli alveg frá því að það kom upp á
yfirborðið í desember í fyrra? Jú, að sjálfsögum og stjórnarandstaðan hefur vissulega ekki haft nægilega kannski mikla aðkomu að þessu máli og menn hafa nú fett fingur út í það að ríkisstjórnin virðist ekki treysta ýmsum á Alþingi sem hafa nú mikla reynslu af samskiptum við önnur lönd í áhrifastöðum á Íslandi til þess að vinna með þeim í þessu almennilega, hvort sem það eru fyrrverandi utanríkisráðherrar eða forsætisráðherrar eða annað sem geta sannarlega lagt hönd á plóg í svona viðkvæmum samskiptum. Þetta markar, og maður finnur það svolítið bara skýrt út í samfélagi, þetta markar sannarlega einhver svona vatnaskil í umræðinu EES-samningin og auðvitað samskipti okkar við Evrópusambandið. Þarna má alveg með sanni segja að EES-samningurinn sé í vissu uppnámi. Það ekki vegna okkar Íslendinga, við berum ekki ábyrgð á þessu uppnámi, þótt að við sem höfum svona haldið á lofti ávallt hagsmunum Íslands í gagnvart EES-samningnum í hvívetna inn á þingi sem iðulega sökuð að grafa undan EES-samningnum. Maður er jafnvel sakaður núna að grafa undan EES-samningnum með því að segja satt það sem fyrir augu bera. Þetta gróft brot af hálfu Evrópusambandsins, gagnvart okkur. Þegar menn fóru að segja þetta, þegar þetta kemur fram, þá voru þeir sakaðir inn á þingi í gær af til dæmis samfylkingarmönnum að vera að grafa undan samningnum. En við bendum á það að það bara einn hérna sem að grafa undan þessu samningi og það Evrópusambandið. Með þessari ákvörðun og svo spurning með hagsmunagæsluna, já, vafalaust má halda því fram að hún hefði mátt vera betri og segja það núna eftir á. Ég hins vegar ekkert endilega viss að það sé einhver kjarni máls hérna, öllu heldur bara að sjá að þetta var ákvörðun Evrópusambandsins. Það var ekkert að fara greinilega að hnika henni almennilega til. Ef maður lítur á þetta svona, það greinilega bara vilji fyrir því að fara þessa leið gagnvart Íslandi sem þessi trausti og áreiðanlegi og ábyrgi samstarfsaðili í EES, vægast sagt, og þetta fallegu leiðirnar til að lýsa því. Það líka hægt að segja á stundum að það gæti ákveðnar undirgefni í samskiptum við EES á okkar mati. Að við innleiðum hér á færibandi, sérstaklega núna á þessum síðari árum, reglugerðir og gerðir og regluverk sem hefur átt verið, það hefur verið að breytast á síðustu árum innan EES, taka sér nýja mynd, snerta mörg svið í einu og þetta af okkar mati í mörgum tilvikum náttúrulega núna inn í þingi þess eðlis að þetta hentar mjög illa íslenskum aðstæðum. Þetta segir atvinnulífið. Það eru mikið af reglum sem innleiddar hérna af okkar skyldurækni gagnvart þessu samningi sem henta illa okkar aðstæðum. Þannig að eftir þetta allt, að þetta komi, finnst manni mjög ámælisvert af hálfu Evrópusambandsins. Við höfum álitið Dagbjört að við séum á innri markaðnum og meðal annars á þeim grundvelli tekið við þessu reglugerða fargani sem sumir kalla, ég leyfi mér að kalla svo. Ekki bara áhöld það hvort að við séum inn á innri markaðnum? Eru ekki allavega með aðra stóru tána utan hans í ljósi ákvarðana af þessu tagi? Ég held að það sé engin eftirspurn fyrir því að kalla eftir því að við tökum skref frá EES-samstarfinu. Það okkur mjög mikilvægt. Þetta vettvangur 70% af okkur útflutningi. Ég ætla ekki að kvitta upp á það að hafa sakað miðflokkinn það að grafa markvisst undan EES-samningnum. Svo vitum við það að þetta mál ekki dýninu tómarúmi gagnvart því að við erum auðvitað að styrkja okkar veru og vera ábyrgur viðsemjandi með því til dæmis að innleiða hér bókun 35 réttilega í íslenska rétt sem ég tel mjög mikilvægt að við göngum frá bara sem fyrst. Ég hins vegar vil bara kalla eftir því frá miðflokknum það hvað sýn hann hefur framtíð EES-samstarfs. Áður við gerum það, Dagbjört, þá vil ég fá svara spurningur það. Erum við á innri markaðnum að öllu leyti í ljósi þessar ákvörðunar? Er ekki bara að renna á okkur tvær grímur með það að það kann að vera að einhliða taki Evrópusambandið ákvörðun að sparka okkur út af innri markaðnum á þeim sviðum þar sem þeir telja henta hverju sinni? Hérna verðum við nú bara að spara stóru orðin. Já, að sjálfsögðu erum við hluti af innri markaðnum og við ætlum að sýna ábyrgð sem ábyrgur viðsemjandi og þáttakandi í því samstarfi. Þessi ákvörðun ekki dauðadómur yfir EES-samstarfinu eða innri markaðnum sem slíkum. Þetta ekki svarið spurningunum. Jú, ég var að svara henni. Jú, við erum hluti af innri markaðnum, við ætlum að vera það. En við erum ekki hluti af innri markaðnum þegar kemur að kísilmálmi sem að við vorum þó fram að þessar ákvörðun. Þetta eru verndarástafanir sem Evrópusambandið telur að samræmist EES-samningnum. Nú liggur bara fyrir ákveðin. Þú telur að samræmist ekki EES-samningnum? Já, ég meina við verðum auðvitað að vera bara mjög staðföst í þeirra afstöðu sem við höfum haldið fram með til þessa. Í það mörgum mánuði sem við höfum verið í samskiptum við EES út af þessi tiltekna máli. Ég tel mig að hafa svarað þessari spurningu. Ef að kísilmálmurinn hluti af innri markaðnum og Evrópusambandið tekur þessa ákvörðun,
þá erum við ekki á innri markaðnum með þá tilteknu vöru allavega. Ég bara kvitt ekki upp á þetta, Stefán. Sko, það er bara hægt að spyrja fólki sem í viðskiptum. Talsmenn þessara fyrirtækja hafa núna sagt að þau líti augljóslega svo á. Ég meina þau eru í þessum viðskiptum, við erum ekki lengur hluti af þessum innri markaði. Ég held að ég hafi lesið það tiltölulega skýrt af mbl.is í gær. Ég bara, einu sinni endaburt, bara að því ég skil þetta í alvörun ekki. Þú lítur sem sagt svo á að kísilmálmurinn sé hluti af innri markaðnum þó að þessar verndarástafanir séu núna að verða veruleika. Það er mikilvægt að gera greinarmun á því hvað okkar afstæðir. Já, auðvitað væri æskilegt að kísilmálmurinn væri áfram hluti af innri markaðnum og þessar verndarástafanir hefðu ekki raungerst með þeim hætti sem við sjáum í gær. En hann er ekki þá kísilmálmurinn á innri markaðnum. Það hefur verið gripið til sérstaklega verndarástafana sem heimilað sérstaklega í samningnum samkvæmt 112 og 13. grein samningsins. Þetta eru svona hártoganir sem ég tel að sé ekki til þess fallnar að ræða stóri myndir það hvernig við ætlum að stunda íslenska hagsmunagæslu áfram inn á EES-svæðinu. Það skiptir öllu máli að við skiljum hvort að vörurnar séu á innri markaðnum eða ekki. Það er í raun og veru grundvallar spurningin sem allar aðrar ég ætla að svara þessu. Ef þessar vörur væru sérstaklega undanskildar til frambúðar sem ekki búið að taka ákvörðun að gera, þá væri ekki verið að taka sérstakar ákvarðanir verndarástafanir. Þannig að bara svona lagfræðilega skópið á þessu er já, svarið já. Eðlilega væru við áfram hluti af vinnumarkaðnum með þessa tilteknu vöru. En sérstaklega verndarástafanir hafa nú verið ákveðnar. Þannig að já, þetta er undantekning frá meðreglunni. Já, þetta er alveg kýrskýrt. Sko. Já, en það er alveg hægt að fara í einhverjar lagalegar hártoganir þetta, en þarna er verið að brjóta gegn því sjónarmiði. Það eigi að vera tollfrelsi þarna á þessum iðnaðarvörum. Evrópusambandið brýtur einhlega gegn þessu, eins og Karl Baudenbacher bendur nú á hérna í þessu ágæta viðtali Morgunblaðinu í dag. Þá er þetta ekki bara spurning þær neyðarheimildir sem að Evrópusambandið hefur til þess að gera þetta, heldur líka, ég held að hann vísi til 3. greinar sáttmálans, að halda tryggð við samningin, að gera ekki svona. Ég held að reglan megi bara túlkast ákveðin sem þú gerir bara ekki svona. Og þarna er í vissum skilningi verið að brjóta þessa reglu með því að gera svona. Þannig að ég held að það er að taka það mun alvarlegar en maður heyrir að fólk gerir með því að fara út í einhver svona hálfpartinn afsakanir fyrir því að þetta sé nú svona tæknilegt hvort sem við erum á innmarkaði eða ekki. Þetta er brot á ákveðnum grundvallar sjónarmiðum í EES-samstarfinu sem við höfum af okkar hálfu staðið við okkar skuldbindingar gagnvart. Þetta er ekki fyrsta skipti sem þetta hefur gerst? Og núna það er vísað til þess að Íslendingar hafi gert þetta í sambandi við gjaldeyrishöft og það er nú að mínum mati, ég þekki ekki nákvæmlega til þeirra sjónarmiða en augljóslega meira neyðar ástand en er verið að lýsa þarna. Þarna er verið að lýsa ákveðin viðskiptahagsmunum, maður gerir ekki lítið úr þeim, en neyðar ástand held ég að sé mjög hæpin skýring í þessu og ég held að stjórnvöld séu nú sammála mér það. Í samtöku bókun 35 það er ótrúlegt að heyra að Dagbjört haldið því til streitu að að fara í þetta valdaframsal til Brussel og mögulega stjórnarskrárbrot þrátt fyrir það að mótaðil okkar sýni þetta framferði að það sé þá ekki frekar tilefni fyrir okkur að sýna að jú, sannarlega ætlum við að standa á okkar skuldbindingar en ef að mótaðilin fer fram með þessum hætti þá auðvitað hugsum við máli gagnvart okkar aðgerðum hér heima og ég nú sjaldan verið ánægðari með þá varðstöðu sem við stóðum fullveldi á sínum tíma hérna í vor gagnvart þessari bókun 35 sem sérfræðingar og lagaspekingar benda á að standist ekki stjórnarskrá og feli í sér ákveð valdaframsal til Evrópusambandsins. Að menn ætla að halda því til streitu að núna sé tilefnið þegar menn vega að okkar íslensku hagsmuni núna að sýna þessa þrælslund að segja já, heyrðu, núna skulum við drífa bókun 35 í gegn. Mér finnst það ótrúlegt og ég, eins og ég segi, ég er sannarlega virkilega stoltur að því hvernig við stóðum vörð fullveldið hérna í vor. Sérstaklega í ljósi þessa meðan menn voru í ráðabruggi gegn Íslandi. Við skulum koma bókun 35 á eftir því í miðflokknum er algjörlega sérfræðingar því að koma bókun 35 að í allri umræðu. Hún byrjaði. Ég slags frá því. Þó ekki sé endilega komið að því í þessu samtali sem ég stýri hér ennþá. En spurningin Dagbjört út af næstu skrefum, þú segir það eru diplómatíska leiðir og svo til aðra leiðir. Menn velta fyrir sér eins og Baudenbacher, það eru leiðir eins og gerðardómur, það eru þetta líka dómstóla leiðin innan Evrópusambandsins. Eru stjórnvöld Íslands að undirbúa málaferli gegn Evrópusambandinu á þessum tímapunkti vegna þessara meintu brota á EES-an? Það er núna verið að greina stöðuna. Hvað er bara takt fyrir íslenska ríkið að gera? Er ekki búið því? Jú, það er verið að gera það í ljósi stöðunar. Það sem er mögulegt samkvæmt EES-samningnum eru hlutir eins og að ráðast í ákveðin leiðvarandi gerðardóm
Svo hins vegar eru þarna ákveðnar leiðir sem varða þá það að einstaka fyrirtæki sæki sinn réttgagn. Evrópusambandinu og íslenska ríki gæti með einhverjum hætti farið inn í það með því að styðja það, þess að vera með einhvers konar meðalgöngustefnu. En ég hins vegar held að það verði að ræða þessi mál og heildarsamhengi hlutana innan Evrópska efnahagssvæðisins auðvitað í tengslu við bókun 35 og það verður að vera ég ætla nú aðeins lofa ykkur því að við förum inn á bókun 35 á eftir en bara áhorfendur okkar vegna vil ég klára hérna umræðuna þær leiðir sem eru færar. Hvað segið þið, Snorri, varðandi það, ætlar þingið að hlutast til það að það verði gripið til einhverja aðgerða. Það eina sem við sjáum núna eru fullyrðingar utanríkisráðherra og atvinnuvegaráðherra og forsætisráðherra það að menn hafi verið í þéttu samtali, menn séu búin að vera að beita þessum diplómatísku lausnum. Það allt sem að stundum kallað í reykfylltum bakherbergjum í Brussel og niður í utanríkisráðuneyti. Ekkert að því opinbert. Við vitum, höfum enga mynd af því hvernig sú hagsmunagæsla fer fram. Hins vegar til hagsmunagæsla sem fer fram auðvitað með opinberum yfirlýsingum og síðan formföstum reglum réttaríkjanna. Sko, þegar spurt hvað tekur við af hálfu íslenska stjórnvalda nú, það held ég í fyrsta lagi að við stígum niður fæti og segjum að við samþykjum ekki svona aðfarir möglunarlaust. En erum við ekki? Nei, og það felur þá í sér að hugmyndir að undirrita hér eitthvað varnarsamstarf við Evrópusambandið, að vera hér með, fresta, ekki hætta við, að vera hér með samstarfssamninga hver á eftir öðrum á nýjum sviðum, menn að setja allt svona á ís og sömuleiðis held ég sannarlega að við ættum sannarlega að sýna mikla ákveðni gagnvart innleiðingum bókana og gerða frá ESB næstu daga, næstu viku, næstu mánuði á þingi til þess að sýna að við séum sannarlega að skoða okkar stöðu. Ef menn ætla ekki að efna sína skuldbindingar hinum megin, þá erum við auðvitað að hugsa málið hvernig við hefðum okkar málflutningi. Þetta náttúrulega sýnir okkur það öll þessi umræða sem hefur verið að við getum aldrei beitt okkar neitunarvaldi, við getum aldrei staðið í lappirnar, en þá erum við búin að koma hin á þessu uppnám. Þetta sýnir að ef að menn líta svo á hinum megin að þetta komið þess ekki uppnám, þá getum við náttúrulega neitt okkar réttar með miklu ákveðnari hætti. Það kemur að formlegum viðbrögðum þá eins og bent hefur á, það ekki lögsaga til þess að sækja þetta fyrir EFTA-nefndinni eða öðru eins. Spurningin hvort að einmitt einstaka fyrirtæki fari í að sækja eitthvað mál gegn þessu. Þá auðvitað sjálfsagt að styðja við það og gera það með þeim hætti sem eðlilegt þykir. Hins vegar þegar hugsa hagsmunagæsluna, til dæmis þá held ég að það hljóta að vera til Samfylkingin og Flokkur fólksins í einhverjum mæli hljóti að efast framistöðu Viðreisnar í þessu máli, en þess að utanríkisráðherrann auðvitað segir auðvitað út af við að segir verið að gæta ýtrustu hagsmuna Íslands í hverju skrefi, en svo í næstu setningu þá ber hún blak af Evrópusambandinu með hvert tækifæri og talar áfram fyrir því að við að vera að fara á fullir ferð inn í sjálft sambandi sem núna fer fram með þessum hætti gagnvart Íslandi. Þannig að ég tel miklu nær ef að stjórnvöld vilja virðast trúverðug í þessu máli að þá einmitt leituðu kannski innan gæsalappa á náðir einhverja sem eru með sannarlega vikt í svona hagsmunagæslu. Við getum bara talað manninn á forsíðu Morgunblaðsins í dag, Karl Bautenbacher, að vera með svona fólk með okkur í liði til þess að aðstoða stjórnvöld ef við þurfa þessa aðstoð við að Ísland hafi þetta trúverðuga yfirbrögð út af við að við látum ekki spila með okkur með þessum hætti og það held ég að séu skilaboðin sem þurfa að koma frá Íslandi. Við þurfum að, maður vil kannski ekki orða þannig, gera veður út af þessu en sína að þetta mun ekki fljúga svo auðveldlega gagnvart okkur. Það mjög mikilvægt að það séu skilaboðin vegna þess að og nú maður næstu fann að tala aftur bókun 35. Það ekkert ómáleflegt. En það tákgrænt mál. En það líka bara mjög máleflegt að taka það inn í umræðinu. En það líka viss mótsögn í því sem Miðflokkurinn heldur fram að nú sé tími til þess að setja allt á bremsu vegna þess að á sama tíma talið þið fyrir því að það sé mikilvægt að virða EES-samninginn. Og ég hef enga sýn það hvernig Miðflokkurinn hefur markað einhverja svona ábyrga stefnu í því að standa nákvæmlega við þau ákvæði sem samningur og leiðir af sér. Við stöndum vörðum EES-samningin með því að gæta okkar hagsmuna innan samningsins. Það gerum við svo sannarlega og höfum gert. Það þannig sem við stöndum vörðum þennan samning. Það ekki með því að leggjast flöt fyrir hverju sem Það enginn sem getur haldið því fram að íslenska ríkið og þessi ríkisstjórn hafa ekki sinnt bara allar klær sem hægt var að nota í þessu tiltekna máli og atvinnulífið hrósa sérstaklega ríkisstjórninni í því samtali sem hefur verið mjög þétt og ödurt og það sýnir sig og sanna núna að þessi ákvörðun fór eins og hann fór. Það var eftir því tekið líka, en svo ég bara hans klári, ég veit ekki hvað Miðflokkurinn hefur fyrir sér
varðandi það að standa við þær skuldbindningar sem leiða af EES-samningnum í tengslum við umræður til dæmis bókun 35 sem til mikilvægt að við náum að klára til þess að tryggja samræmda túlkun á EES-samningnum sem ég held að mjög mikilvægt að sé virtur og vegna þess að við höfum ekki talað gegn EES-samningnum. Við líka talað að EES-samstarfið sé á okkur tímamótum. Ég vil gjarna fá okkur þína sín á það hvernig Miðflokkurinn hefði til dæmis annars þessa hagsmunagæslu betur og hvernig við værum einhvern veginn í stakk búin núna í þessum máli Miðflokkurinn hefði verið völd. Vegna þess að ég hef enga sín, hér bara kvartað, hér bara greina ég tók nú sérstaklega fram. Og það ekkert svona sem ég sé einhvern veginn næsta skref sem frábrugðið því sem nú framundan í íslenskum stjórnvöldum. Það bara kúnstugt að þú á sama tíma og segir að hagsmunagæslu hafi gætt hins ítrasta gagnvart Evrópusambandinu í þessu máli, að það sé það sama ríkisstjórn, þín ríkisstjórn, sem hefur verið hvað ákvöðust allra ríkisstjórna á síðustu árum í að til dæmis framselja með formlegum hætti fullveldi okkar til Evrópusambandsins, brjóta þar með mögulega stjórnarskrána með bókun 35 og segja svo að þessi hagsmunagæsla okkar íslenskt fullveldi, að hún grafi á Hvernig Ísland að brjóta fullveldi sitt með bókun 35? Með því að setja þarna forgangsreglu í íslenskan rétt sem færir þá þessi áhrif til evrópskra laga, gera þau rétt hærri. Leiðir beint af EES-samningnum sem við höfum verið í farsal. Já, en að gera þetta svona brýtur stjórnarskrána okkar að mati margra, að mati þeirra sem sömdu þennan pólitíska samninga á sínum tíma. Já, ég meina, ég sé ekki nákvæmlega hvernig þetta brýtur íslenska stjórnarskrá. Nei, það eru bara menn sem eru fróðar en við sem hafa sannarlega haldið því fram fullu fetum og það er ekkert hægt að fara út í... Já, ég meina, þú að standa klára á þessu svari. Ég fer að skella mig fram í kaffi bara þið ætla að halda svona fram. Já, nei, en... Mér langar til að spyrja þess út í varðandi hagsmunagæsluna og það leiða þessu... Þannig að segja það aftur, ég held að almenningur, hvort sem það vegna þessarar aðfarar Evrópusambandsins eða til dæmis í ljósi bókunar 35, ég held raunverulega einlega að menn hafi lítinn húmor fyrir svona lagaflækjum í þessu sambandi þegar fólk sér hvað að gerast. Það sér hvaða pólitísku þýðingu, til dæmis bókun 35 hefur, sér hvaða pólitísku þýðingu þetta hefur, en þurfa að segja að lifa við þetta að lögfræðingarnir blessaðir komi og beiti flækjum til þess að breiða yfir það. Hvað raunverulega í gangi með þessu? Það sannarlega til staðar lögfræðileg flækja, en það vinna nokkar Snorri að leysa úr þeim. Það gerum við með ábyrgum. En við þurfum líka að varpa ljósa hvað það þýðir pólitískt. Þú þarf líka að átta á því hvað það þýðir lögfræðilega. Nei, við þurfum að tala hvað það þýðir pólitískt. Við erum ekki að brjóta íslenskt fullveldi með því að segja, hér gilda íslensk lög og þegar þau eru ósamræmanleg, rétt innlætri Evrópugerð, þá skal Evrópugerðin gilda framar nema íslensk lög ákveð annað og það lykilatriði. Það þetta sem Miðflokkurinn skilur ekki alveg. Varðandi bókun 35, gott og vel. Við erum að ræða þetta bókun 35, þetta er eins og eitthvað heilkenni. Getum við ekki bara losnað við þetta? Getum við bara ekki gengið frá og klára þetta mál? Ég held að því sjálfstæðismenn ættu að taka þátt í umræðinu bókun 35 sérstaklega í ljósi þessara atburða. Ég er ekki fulltrúi eins eða neins hér, eins og þú veist, mæta vel Snorri, bara mín sjálfs. Það sem að mér langar til að spyrja út í varðandi hagsmunagæsluna. Það lítur að því hversu vel hefur verið haldið á þessu. Það sem að maður tók eftir þegar það var tilkynnt þetta, þá fóru stjórnvöld varlega í yfirlýsingar að þeir virtist þess að reyna að geta mætt Evrópusambandinu af ákveðinni mildi og virðingu að halda dyrunum opnum. Það er mjög í mótsögn við það sem við höfum almennt séð í þessu tollastríði sem hefur geisað heiminn á síðustu mánuðum að undirlagi Donald Trump, en Evrópusamband hefur ekki virkað þátt í því í Kína og annað, að það var stór orð verið notuð. Þannig að þegar að tollum hefur verið dengt á ákveðna þjóðir, þá hafa það brugðist ókvæða við með stórum orðum og sagt hlutina ótæka. Maður hefur ekki séð stjórnvöld á Íslandi taka þann pól í hæðina, þar að segja að spyrna þannig við fótum að það svíði undan. Er það klókt eða er það til massum undirlægja hátt eða eins og sumir óttast að sé hluti af vandanum sem við stöndum frammi fyrir vegna þess að stjórnvöldin sem við höfum í meirihluta í dag vilja ólm komast inn í Evrópusambandið? Ég deili bara ekki þessari upplifundinni, Stefán, að það hafi einhvern veginn ekki verið að spyrna nægilega við. Hefði það endað eitthvað betur fyrir íslenskt atvinnulífi að við verum með einhver gífuryrði út af við í staðin fyrir að treysta á því pólitíska samtal sem hefur leyst fjölmörg vandamál sem ekki hafa komið upp á yfirborðið gegnum tíðina. Við vitum það ekki, en ég er að segja að öll önnur stjórnvöld, Norðmenn, Svisslendingar, allar þessar þjóðir Nei, Norðmenn voru ekki í einhverjum gífuryrðum. Þeir notuðu mun stærri orð heldur en íslensk stjórnvöld þessi mál.
og sögðu að þetta væri ótækt og með öllu ólínandi og annað þeim dúr, við getum bara flett því upp. Þetta trúverðugt að fara inn í þegar við verðum fyrir svona höggi að menn fari inn í umræðu og segja þetta nú ekki gott og við þurfum eiga hér í þéttu samtali að leysa úr þessu. Þetta bara mannanna verk, þetta er ekki force majeure aðstæður. Ég tel mér nú fylgjast mjög vel með norsku málflutningu í þessu máli. Ég deili því ekki að stjórnveldi Noregi hafa verið með einhver meiri gífuryrði en íslensk. Það var nú meðal annars íslenskur almenningur varð upplýstur þetta mál vegna umræðunar í Noregi. Það átti bara ekkert að ræða þetta hér. Ég get bara sagt það fyrir mína parta að ég tel að íslensk stjórnveldi hafi staðið sig gífurlega vel í þessu máli. Þeirri skoðun deila aðilar í íslensku atvinnulífi sem hrósa þéttu samtali. Hefði þetta farið á einhvern annan veg ef og hefði? Þú veist alveg að það ekkert að segja það. Ég held auðvitað. En ég meina, já, hvernig hefur gert þetta Snorri? Nei, ég held auðvitað að það sé ekkert laust við að fólk fái þessa tilfinningu að menn geti spyrnt hana við fótum ef að einmitt viðbrögðin eru, já, jú, þetta er óheppilegt, en við þurfum þá bara að fara inn í Evrópusambandið. Ef að þetta er viðkvæðið, það erum við ekki að segja. Ef að viðkvæðið er þetta, jú, þetta hefur nú verið meira og minna þessa leið málflutningurinn af hálfu sumra í ríkisstjórninni, ég er ekkert að saka þau það. En já, þá þurfum við bara að vera alla leið inn á innri markaðnum, fyrst að við erum greinilega ekki inn á innri markaðnum í EES, að þá þurfum við að vera inn í tollabandalaginu sjálfu, Evrópusambandinu. Þegar þetta er tónninn, þá auðvitað skynja fólk að þetta er náttúrulega sér fólk að ef að þetta fer á versta veg og ef að EES-samningurinn er í raunverulegu uppnámi að ef einhverjum hugsast þá þannig að já, þá sé málstæðurinn fyrir inngöngu í Evrópusambandinu að styrkjast. Ég er reyndar efast að það sé staðan, en maður getur séð fyrir sér að það sé þessi niðurstaða sem margir koma staði í huganum, að þá sé það bara Evrópusambandið fulla ferð, sem er, þannig að maður ítryggi það, glabræði á þessu stigi máls. Við skulum spila hér eina klipp úr Kastljósinu í gærkvöldi þar sem að Hanna Katrín Friðriksson, atvinnuvegaráðherra, var til samtals þessa stöðu. Heyrum hvað hún segir afstöðuna til aðgerða Evrópusambandsins. Í morgun ljóst að það verður lítil stemning til þess fyrir því að kjósum aðildarviðræður áfram ef bara í ljósi þess að við fengjum bara kaldar kveðjur frá Evrópusambandinu. Af því að Evrópusambandið gætir hagsmuna sinna landa á þennan hátt að það kemur niður á löndum sem standa utan Evrópusambandsins. Ég er bara ósammála því. Eða sendir bara bandalagsríki eða svona samstarfsríki sem er hluti af þessum innri markaði sendir þetta kaldar kveðjur. Aftur erum við komin að því að við erum að túlka ákvæði sem eru í samningnum. Það er verið að túlka af því það eru sérstakar aðstæður uppi, þess vegna heitir þetta varúðarráðstöfun. Við lifum á sérstökum tíma. Hér er Evrópusambandið að skjá skjaldborg utanum sín aðildarlönd. Við erum því miður ekki þar fyrir innan. Ég tel og við teljum stjórnvöld að samningurinn eigi að venda okkur, það snýst hagsmunabaráttu núna og þetta er prinsippmál. Er þetta ekki nákvæmlega það sem málið snýst að við bara þurfum að vera þarna einadera því að annars erum við í þessari ómögulegu stöðu? Ég er hér á þeirra að lýsa bara stöðunni eins og hún er. Þetta er nákvæmlega það sem ég var að segja, að menn væri að segja. Þið eru nú með einhvern skapandi skilning á því hvað verið er að segja. Það er bara verið að bera blaka þessum aðgerðum í stað þess að mótmæla þeim. Það er bara verið að bera blaka. Nei, það er náttúrulega bara að stoppa ykkur af, strákar. Þetta er gjörsamlega út í hött að halda því fram að hér sé verið einhvern veginn að segja nú eru hérna afarkostir, við verðum bara farin í Evrópusambandið. Það verið að gera þetta, því miður erum við henni. Ég meina við verðum þá bara að skilja þetta. Ég ætla ekki að rengja þín upplifun á þessu máli, Snorri. Ég hef bara aðra upplifun, það sem ég segi að það verður alveg kýrskýrt af minni hálfu hér í dag. Að það er þjóðarinnar ákveða það, hvort hún annars eða veitir þessari ríkisstjórn umboð til þess að fara og sækja aðild að Evrópusambandinu og í framhaldinu verða þjóðarinnar ákveða hvort hún sætti sig við slíka samning ef af honum yrði. Ég hins vegar að segja að það er stóra málefni núna sem við eigum að spyrja okkur að hvernig ætlum við að hafa íslenskri hagsmunagæslu í breyttum heimi. Við því hefur Miðflokkurinn nákvæmlega engin svör en þá að gagnrýna einhvern veginn framgöngu íslenskra stjórnvalda í þessu máli. Við gætum okkar viðskiptahagsmuna eins og íslensk stjórnvöld eiga að gera í hvívetna. Ég hef enga hugmynd það. Og grundvelli þeirra umræðna sem hafa farið fram í þingsal, í fjölmiðlum hálfu Miðflokksins, hvernig við ættum að gera þetta og hver einhvern veginn heildarstaðan er frammi fyrir okkur. Ég var nú að lýsa hérna bara fyrir nokkrum mínútum nákvæmlega hvernig við ættum að beita okkur áfram í þessu máli. Gera þetta með öðrum hætti. Ég var nákvæmlega að lýsa því fyrir nokkrum mínútum hérna. Að segja einhvern veginn í einhverju rykskýi að núna sé plan ríkisstjórnarinnar að ganga bara í ESB er algjörlega út úr kortinu. Í fyrsta lagi var ég að lýsa þetta fyrir nokkrum mínútum í þættinum hvað ég teldi að íslensk stjórnvöld ætti að gera upp úr þessu og það voru einmitt að ráðfæra sig við almennilega
aðila með vikt á þessu sviði til þess að... Einhverja frá útlöndum. Hvað með bara íslenska hagsmunagæslu? Ég held að þú þurfir vikt í baráttu. Ég held að þú þurfir vikt í baráttu svona. Það er ein hugmynd, ég er ekkert að leggja það til. Eru ekki að fara að standa vörð íslenska hagsmuni með öðrum hætti en íslenskir stjórnmálar? Það er ekki hægt að sleppa takinu að því að það sem atvinnuvegaráðherra er að segja þarna er í stað þess að segja þetta framferði af hálfu mótaðal okkar er yfirgengilegt, við sættum okkur ekki við það. Það gerðum fyrir viðtalinu. Í stað þess að segja það, þá fer hún í það að segja, já, það eru skýringar á þessu og hún er svo að við erum ekki Evrópusambandið. Og því miður. Það er það sem maður heyrir í þessum umræðum. Segir í viðtalinu í þessari klippu sem ég tek fyrir, þá segist hún lýsa skilningi á því að Evrópusambandið grípi til þessar aðgerða. Er það ekki veikleiki í hagsmunagæslu okkar þegar þú segir já, þetta er auðvitað ópilegt fyrir okkur en ég hef nú skilning á því að það gerði þetta. Sko, þú byrjaði nú þetta viðtal að spyrja mig af hverju þetta og ég gaf svona mína einhvern veginn hlutlægu skýringu á því. Ég var ekki að lýsa yfir stuðningi við Evrópusambandið í því. Nei, en þú verður að skoða. Hún segir, já, ég átta mig á því að þú verður líka að hún segir, ég sýni því skilning að þeir sé að taka hagsmuni sinna fyrirtækja fram yfir okkar. Er ekki augljóst að þeir aðilar sem halda á hagsmunagæslu fyrir okkar hönd, þeir veikja okkar stöðu, til dæmis ef farið þeir í dómsmál. Ef hægt er að spila þessa klippu í dómsmáli og þau eru búin að lýsa því að það hafi skilning á því að við höfum gripið til þess aðgerða. Þú getur farið í einhverjar hártórir það hvort að þetta sé einhver skilningur á, ég kveita bara ekki undir það að þetta sé eitthvað að fara að veikja íslenska hagsmunagæslu sem hefur verið mjög sterk. Finnst þér það ekki veikja hagsmuni Íslands? Ef að þeir sem að halda formlega á hagsmunum okkar segja við lýsum skilningi á því að þeir hafi gripið til þess aðgerða. Ég átti maður hvað þú ætti að reyna að fá frá mér núna, að það sé einhvern veginn núna svona eftir á okkur, já við höfum einhvern skilning á þessum aðgerðum. Við höfum alveg verið mjög skýr í því að það er þessi mat okkar að þetta sé faktist brot á EES-samningum eins og við skiljum hann þetta hefur algjörlega Lá mér að klára, það er algjörlega, sporin sína það með skýrum hætti að það er afstaða íslenskra stjórnvalda. Það er afstaða íslenskra stjórnvalda að þetta eigi ekki að teljast eðlileg túlkun á innri markaðnum og þeim skilyrðum sem gildir en EES-samningsins. Ég hins vegar ætla ekki að kveikta upp á það að hún hafi verið að skilja eða lýsa einhverjum sérstökum skilningi á afstöðu Evrópusambandsins í þessu máli. Þetta er bara hálf kunstúk. Hefur þú einhvern tímann heyrt forsvarsmenn Evrópusambands segja ég hef skilning á því að Donald Trump sé að setja okkur þessa tolla út frá þeirra hagsmunum? Ég veit ekki betur en að fréttafulltrúi Evrópusambandsins hafi bara verið að reifa bara gagnstæð sjónarmið sem komum við á framfæri af hálfu Íslands á þess að vera einhvern veginn að taka undir því. Þetta er náttúrulega gengur ekki, sko. Við komumst ekkert áfram í því að ræða það hvernig við ætlum að hafa okkur í breyttum heimi þar sem tollastríð, ef við notum það stóra orð, geisa á milli stórvelda og hvernig við pössum upp á það að klammast ekki á milli aftur. Vegna þess að þetta tiltekna atriði, svo ég klára líka, þetta tiltekna atriði má ekki setja einhvers konar fordæmi til framtíðar. Og það skiptir öllu máli að við spyrnum fast á móti og það munum við gera og erum að gera. Það líka býður okkur samtal við sameiginlegu EES-nefndina. Það býður okkur líka reglulega endurskoðun á þessum aðstæðum núna á komandi mánuðum. 3 mánaða fresti munum við taka svona einhvern punktstöð og skoða hvernig þetta er. Við höfum líka eftir að sjá hvernig þetta mun hins vegar fara fyrir íslenskt atvinnulíf, hvort þið verða fyrir raunverulegum skaða í ljósi þess að hér eru ákveðnir tollkvótar sem 75% Svarðu bara já eða nei, finnst þér það lýsa festu í viðbragðinu við yfirgangi Evrópusambandsins þegar að ráðamenn segja að þeir hafi skilning á því að Evrópusambandið grípi til þessu aðgerð? Mér finnst eitt soundbite úr viðtali í gær ekki grafa á nokkur leyti undan mjög skýrum og taktföstum aðgerðum þessar ríkisstjórnar í samskiptum sínum við Evrópusambandsins og fyrir Evrópudómstólum með gerðardómi, ég hefði fagnað þessu viðtali. Það er gott þú ert ekki lögfræðingur. Ég held að sé ekkert óeðlilegt og ég held að sé mikilvægt að við einmitt kannski lýsum þeim sjónarmiðum íslenskra stjórnvalda að þessi ákvörðun er óskiljanleg. Og ég er að meina óskiljanleg ekki sem einhver brella, hún er óskiljanleg. Ég skil ekki hvað Evrópusambandið er að fara vegna þess að auðvitað eru viðskiptahagsmunir alltaf við lýði í Evrópusambandinu. Það er stanslaus og linnulaus lobbyismi í allar áttir gagnvart ýmsum aðgerðum af þessum toga. En þessi aðgerð er mjög sérstök. Þetta er ekki eins og þetta sé alvanalegt að grípa til aðgerða gegn ríkjum eins og okkar sem eru með þeim í þessu EES-samstarfi, það sem er alls ekki gert ráð fyrir svona aðgerðum.
það óskiljanlegt. Þess vegna kalla ég eftir því að við fáum skýringar að því. Hver sjónarmiðin eru, af hverju fólki þykir þetta eðlilegt, aðrar en þær að vísa til þess að það sé einhverja neyðarheimildi fyrir þessu, en þess að það eru ótækar skýringar. Þannig að við þurfum að ganga með fasta eftir skýringum frá þeim aðilum sem greiddu atkvæða þannig veg, af hverju og hvers vegna og að hvaða marki þeir telja þetta réttlæta. Í lokdags, Smári, þá liggur líka fyrir að við hefum ekki orðið fyrir þessum skakkaföllum ef við hefum verið inn í Evrópusambandinu. Það réttmætt sjónarmið hjá þeim sem halda þig fram að við að ganga þar inn. Auðvitað hægt að segja það, en hvaða aðrar... Það ekki bara hægt að segja það líkur fyrir að við hefum ekki lent í þessu. Við hefum ekki lent í þessu ef við hefum verið innan Evrópusambandsins, en ef við erum innan Evrópusambandsins þá erum við þá komin borð fyllilega í öllum þeim skollaleik sem einmitt kann að fylgja núna í kjölfarið í alls konar tollastríði við heim. Það svona kallaði eftir að vita hvort að Dagbjörn teldi það þá hyggilegra að vera einfaldlega innan Evrópusambandsins, ekki bara vísa til þjóðarinnar heldur segja sína skoðun á málinu, vegna þess að ef við erum inn í því tollabandalagi, þá erum við náttúrulega komin líka í blokk með margvíslegum hagsmunum sem að við eigum ekki endilega samleið með. Við unnum fyrir tollum Bandaríkjanna alveg eins og aðrar Evrópuþjóðir í lok dags þó við værum ekki innan Evrópusambandsins. Nei, ég er ekki að tala um bara það, heldur bara sömuleiðis margvíslegir tollar sem Evrópusambandi kann að komast að niðurstöðu að sé hyggilegt að gera, hvort sem það eru bara á skóbúnað eða einhverja tækniframleiðslu í Evrópusambandinu sem að við erum þá að taka þátt í þótt að það þjóni ekki á nokkurn hátt okkar hagkerfi. Gætum við síðan haft áhrif á þær ákvarðanir? Þú sérð... Við erum hluti á vinnumarkaðnum og þetta myndi ekki breytast, sko. Jú, þetta myndi sannlega breytast í sambandi við okkur ef við værum inn í Evrópusambandinu. Og sömuleiðis, og hvort við hefum betra sæti við borðið, það er náttúrulega spurningin sem er alltaf borin á borð hérna. Bara eitthvað sæti við borðið. Já, eða eitthvað sæti, við erum náttúrulega í þessari sameiginlegu EES-nefnd. Við sjáum ekki að við fáum raunverulegt sæti við borðið. Þú sér að þarna voru sannlega þjóðir, nágranna þjóðir, eða ekki eins og nágranna þjóðir, Danmark satt nú hjá. Þeir eru með forsætið? Já, það er ákveðin skýring, maður velti fyrir sér á hvaða forsætið það er gert, auðvitað vakna spurningar, en það eru þjóðir, stórþjóðir sem kjósa gegn þessu en hafa samt ekki burði til þess að framfylgja sínum vilja. Hefðu við með sæti við borðið sem einhver hefur nú lýst í að væri á við 5% af einum þingmanni á Alþingi, sambærilegt hlutfall inn í til þess ráðherraráðinu, sem er þetta mikla sæti við borðið sem fólk vísa til. Nei, ráðherraráðið. Ríkin sem að kursu gegn þessum verndartollum eru Svíþjóð, Finnland, Ungverjaland, Eistland, Lettland og Litáin. Það er nú ekkert smá afl í þessum ríkjum. Nei, ég er að segja, og þannig að þau geta ekki komið í veg fyrir þetta. Hefðu við í þessu samhengi raunverulega stöðu til þess að tryggja okkar hagsmuni þarna inni. Ég held að við höfum betri stöðu til þess, skárri stöðu til þess núna. Já, ég meina það er ekki þetta. En svo er náttúrulega Evrópusamband spurningi, miklu stærri spurning. Við myndum náttúrulega ekki falla undir þetta ef það væri sæti við borðið, þannig að þessi samljómur, þessi samlíking kannski næri ekki alveg, en ég skil samt alveg það sem þú ert að segja. Varðandi inngöngu í Evrópusambandið, svona eitthvað vissum. Finnst þér þessi skollaleikur milli okkar og Evrópusambandsins styrkja afstöðina til þess að við ganga í Evrópusambandið eða er þetta til þess að veikja grundvöllin fyrir þeirri hugmynd? Ég get alveg fyrir mínum part að sagt að ég sé tækifæri í því að ganga til aðildarviðræðna við Evrópusambandið. Ég ætla ekkert að draga... Út af þessu máli? Ekkert út af þessu, ég hef alltaf verið þeirra skoðunar að það séu tækifæri þarna. Tækifæri til þess að kanna og skoða og síðan veita þjóðinni það umboð til þess að gefa út sitt álit af því hvort að henni hugnast þetta. Ég hins vegar ætla að standa bara alveg föst á því að núna ætlum við að tryggja áframhald og samræmda túlkun á því hvað okkur finnst felast í EES-samningnum. Það verður okkar vonandi framtíð ókomna tíð og ég vona svo sannarlega að það sé ekki að skapast einhvern veginn salur fyrir því og Alþingi að við ættum að endurskoða veru okkar innan EES. Við erum að fara vel ofan í kjölinn á samningnum og skoða hann og skoða alla þætti samningsins og velta honum innarlega fyrir okkur. Þetta er ekki pick and choose. Þú getur ekki valið og hafnað. Þetta er samræmis. Þú getur svo gert þína hagsmuna en eins og það er alltaf mál. Evrópusambandið er einmitt að því, það er það sem þú kallar pick and choose. Nei, sko. Til að taka eina... Nei, ég ætla nú kannski ekki alveg að ganga í það að líka því saman við það að eins og sumir hafa haldið fram að við getum einhvern veginn valið út þær gerðir sem við ætlum að innleiða og aðrar ekki. Við höfum þetta íslenska, við ætlum hins vegar að vera mjög föst á því að íslenskir hagsmunir, það þarf að tryggja þá og það þarf að tryggja þá hvívetna. Íslensk hagsmunagæsla í Brussel hefur kannski ekkert verið neitt sérstaklega umfangsmikil í samanburði til dæmis við Norðmenn sem eru þarna með 20 ef ekki 100 lobbyista á sínum snærum til þess að tryggja norska hagsmuni. Ég vil sjá miklu umfangsmeira aðkomu hjá íslenskum hagsmunaaðilum í Brussel. Ég held að það sé pólitískur samljómur fyrir því. Það mun skila árangur, það hefur skilað árangri. En við gerum ekki mikið af gagni ef við til dæmis erum að halda áfram að
túlka EES-gerðin með allt hætti en gerist til dæmis inn í Evrópska. Nú hefur Elkem lýst yfir að... En mætti ég samt laumaðinn áður fyrir mig það, sko, í sambandi við EES-samningin, þá þetta iðulega að nota þessari umræðu sem einhvers konar kjarnorkuvopn að segja, sko, já, ertu það á móti EES-samningnum? Það enginn á móti EES-samningnum. Ég held að fólki sem á móti. Nei, ég að segja það, en við erum ekki að tala gegn EES-samningnum. Við erum hins vegar alltaf á varðbergi gagnvart því hvernig samningurinn þjónar íslenskum hagsmunum á öllum mögulegum sviðum. Að líta á samningin sem einhvers konar markmið í sjálfu sér finnst mér vitlaust. Hann verkfæri sem þjónar okkar hagsmunum á ákveðnum sviðum. Við gert það vel og ég meina því auðvitað alltaf haldið fram að hann sé náttúrulega lykillinn og grunnurinn að öllum efnahagslegum framförum hérna á síðustu áratugum. Ég hef ekki forsendur til þess að segja af eða á það. Ég hreinlega veit það ekki. Við höfum ekkert einhverjar afgerandi niðurstöður eða mælingar sem kveða upp úr það. Við getum alveg sagt að hann virðist hafa þjónað okkur prýðilega. Það eru hins vegar aðrir viðskiptasamningar, til dæmis tvíhliða samningur Íslands við Evrópusambandið, Evrópusambandsþjóðirnar, sem ennþá við lýði frá 1972. Það viðskiptasamningur sem tvíhliða og gæti algjörlega þjónað sínum hagsmunum og vel að merkja ennþá virkur, til dæmis þegar við erum að fleyti út sjávarútveg. Hvernig gæti hann þjónað hagsmunum Ísland? Þetta því sem samræmda túlkun á... Við erum ennþá að flytja út fisk til Evrópusambandsins á grundvelli gamals viðskiptasamnings sem ef að EES-samningurinn komin í raunverulegt uppnám, ef hann fellur út af... Þarna ertu basically að segja, við ættum að segja uppi að svo vera bara með tvíhliða samning og taka kannski... Það nákvæmlega ekki það sem ég er að segja. Ég er að segja að það eru margar leiðir fyrir Ísland augljóslega. Ég ætla ekki að láta þessu, en ert þú þá að segja að án EES-samningsins þá væru við bara ekki í neinni stöðu til þess að halda áfram lífi hér á þessari eyju? Eða, hver þá fullyrðingin þín, skilurðu? Ég meina það sem... Ég er að segja að það eru margar leiðir fyrir Ísland til þess að gæta sína hagsmuna á alþjóðasviðinu. EES-samningurinn ekki eina leiðin, hann prýðileg leið. Nei, veist þetta gott, sko. Vegna þess að það sem þú ert að segja núna er það, við getum einhvern veginn bara tekið, pick and choose, valið og hafnað, við erum bara með tvíhliða samninga, ekki verið með samræmda túlkun og regluverki sem gildi vissulega en Evrópu og inn í markaðinn. Þessi orðræða að við værum endilega, þessi orðræða að við værum. Það sem ég hef alltaf veitt frá Miðflokknum er það að við eigum bara að taka það sem hentar Íslandi og skilja annað eftir. Taka upp lög eftir á og stóra... Vel að merkja. Ég verðilega klára í sambandi við EES. Ég er að velta við með EES-samningnum. Er ekki eðlilegt að fólk staldri við og spurji, er eðlilegt að Íslendingar taki við öllu þessu reglugerðarfargani, öllum þessum reglum stórum og smáum það hvernig við eigum að haga líf okkar. Allt frá því hvort að þessu áfastir tappar á kókdósum eða hvernig við högum skattheimtu vegna loftslagsáhrifa skipaumferðar og annars slíks. Til þess að geta átt í viðskiptum við Evrópusambandið er endilega sjálfsagt að við eigum í uppbyggilegu viðskiptasambandi við þessa mikilvægu álfu sem við tilheyrum að stórum hluta að það sé herrkostnaður. Væri ekki eðlilegra að við og þið sem löggjafarsamkundan hefðu loka orðið það hvort að við þyrftum að drekka sékin úr papparöri sem að maður að lokum étur í lok máltíðar og þar fram til götu. Það er rosalega mikið pólitískt kapital í því að gera einhvern veginn Evrópusamstarf tortryggilegt. Nei, ég er ekki að gera það tortryggilegt. Nei, ég heldur ekki að segja að þú væri að gera það, en ég ætla að svara þér. Ég er bara að spyrja, krafan alltaf þess að segja, ef við ætlum ekki viðskipti við Evrópusambandið, þá þurfum við að taka við öllu þessu reglugerðum og ef við segjum nei við þeim að einhverju leyti, þá er allt í uppnám og þá er samningur verið bí og þá verða lífskjör hér verri. Það sem gerir okkur samkeppnishæf er það að það er samræmd túlkun á EES-reglum. Það er það sem gerir Ísland ákjósanlegan áfangastað fyrir fjárfestingar, erlendar og það að við sækjum þetta fram bæði inn á Íslandi og líka að við getum farið út til Evrópu og sótt þar fram. Eru þá allar þjóðir sem ekki eru með EES löggjöfina veltandi við sig, eru þau ekki samkeppnis? Ekki jafn samkeppnis á við, ekki eins og, ég meina við erum með 70% af okkur útflutningi til EES Veistu í hvaða sæti Ísland er í samkeppnishæfi ríki? Áfram að sækja það fram. Það sem ég ætla hins vegar að segja við þig að málflutningum Miðflokksins í tengslum við einhvern veginn EES og bókunin er það að við eigum að velja og hafna. Við eigum að taka það sem hentar okkur og skilja þetta eftir. En það hins vegar, vitum við hins vegar að við viljum það ekki. Við erum einmitt að kalla eftir samræmdri túlkun á EES-samningnum. Þeir greinlega telja sér fært. Þá eigum við að fara á góðu fordæmi og segja við viðsemjendur okkar í Evrópu, við stöndum okkar plikt. En það sem ég hef hins vegar heyrt í þingsal frá Miðflokknum er það, já nei, ef einhver gerð hentar ekki Íslandi,
þá eigum við bara að skilja hann eftir. En veistu það, við höfum bara með þess að gert það. Og ég vísa til dæmis til þess sem við gerðum til dæmis í sambandi við bara ákveðnar ráðstafanir í COVID, þar sem var til dæmis áskilið að evrópskar þjóðar ættu ekki evrópskar þjóðar ættu að endurgreiða ófarnar ferðir í formi peninga, þá ákveðum við á Íslandi og bara Alþingi Íslendinga ákvað það, nei, á Íslandi verða þetta ferðainneignir. Og hvað sagði Evrópusambandið? Nei, þetta er einmitt mjög mikilvægt. Hvað sagði Evrópusambandið? Það er í góðu lagi. Vegna þess að íslenskar aðstæður, þar eru öðruvísi. Ég ætla rétt í lokin að fá að spyrja, hver eru næstu skref inn í þinginu? Mun utanríkismálanefndin verða kölluð saman út af þessu, hvenær verður umræða í þingsal sem almenningur getur fylgst með? Utanríkisnefnd hefur komið saman út af málinu. Ekki eftir endanlega niðurstaða fyrir. Núna er utanríkisráðherra í Brussel og verður þar fram yfir helgi. Við munum hitta hana leið og hún kemur tilbaka. Það verður örugglega mjög margt komið upp úr krafsinu sem ég vona að ráðherra segja okkur frá. Hvað er hún að gera í Brussel? Hún er á fundi sameiginlegu EES-nefndarinnar og síðan er það held ég sameiginlegur fundur EFTA og EES-þingmanna framhaldinu af því. Við verðum að halda mjög þétt á spilunum í þessu máli. Og ég ætla ekki að gefa fyrir mína parta neitt eftir í því að tala fyrir samræmdu túlkun á EES-samningnum og vernda hann og tryggja vegna þess að það er skylda mín. Hvenær mun ráðherra mæta fyrir þingið svo? Bara eftir helgi, væntanlega þriðjudag, mánudag eða þriðjudag. Já, mér skapi næst að halda áfram að tala samningin og þessar ásakanir, undarlegu ásakanir. Þú getur gert það, Smári, en við munum slökkva vélunum. Þannig að þér er frjálst að halda þeirri umræðu áfram. Ég ætla hins vegar að því að við komum hér langt fram yfir tíma, þakka ykkur kærlega fyrir komuna, þetta var lífleg og góð umræða. Ég held hún hafi líka verið upplýsandi sem er nú markmiðið með þessu öllu saman. Dagbjörg Hákonardóttir og Snorri Másson. Takk fyrir komuna. Takk. Við þakkum fyrir að þessu sinni, þetta var líflegt í meira lagi hér á miðvikudegi. Við verðum hér aftur á föstudaginn. Hver veit nema að Evrópusambandið og EES beri aftur á góma í þeirri umræðu. Verið þið sæl.